Krishna
終始ダメだなしたかって、じゃあ、よろしくお願いします。じゃあ、オマギャナティミランダシャガナガナシャラカヤチャクスルミリタニエナタスマイシグルベナマハシチェタニアマノビスタムスタピタミエナブタレスワヤムルパカダマヤムダダティスワパダンティカムナマオムビシュヌパダヤクリシュナプリスタヤブタレShrimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharane Nirvisesha Sunyavadi Paschacha Desatarine. Vanchakalpa Trubhyascha Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namah. Namo Mahabharanaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namani Gora Trishe Namaha. Hey Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostate Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavani Shri Vishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priya. Jai, welcome. The crowd is reducing every week. So Kairav has sent some questions. Yes. Three question. You have them in Japanese? And... Yes, Maharaj. はい。一つ目の質問が、天国には自分の意思で行けるのですか？いいカルマをいっぱい積んだ人でも、本人が天国に行きたいと望まなければいけないのですか？それとも本人が望まなくても、クリシュナがこの人はいいことをいっぱいしたからと天国に送るのですか？ So if anybody ever tunes in English, can one go to heaven by their own will? For example, if someone has a lot of good karma, but doesn't desire to go, they won't be able to go. Or even if one does not desire, does Krishna send that soul to heaven because that person has done lots of good things? That's a tricky one. Right? Yes. ちょっと難しい質問ですけど。Well, of course, there's many different heavenly planets. もちろん天空の惑星にもいろいろあって。But it's not like you can go there just by doing some good deeds. 別にいいことをしたからといって行けるわけではありません。One has to first place leave his body in the mode of goodness. まずその人は徳の様式でその肉体を去らなければいけません。So there's usually a specific, yagyas or tapasya or something that people do to attain these heavenly planets. 一般的にはその天空の惑星に行くためにいろいろな儀式とかヤギャとかタパシャを行います。
So I don't know so much, how Krishna decides if Krishna is just going to send someone there. 具体的にもし本当にクリシュナがただ魂をそこに送ったりするのか、そういうところはちょっと分かりません。But, it could be someone could easily go there. でも、簡単に誰かが行くことができる場合もあります。So in Bhagavad Gita, there's not so much talk about it. ギータでもそこまでその天空の惑星に行くことに関してはあまり記載されていません。But the basic idea is it's temporary. This is our idea. That's what Bhagavad Gita is telling us. It's not something to strive for. 基本的な理解というのは、その天空の惑星に行くことを、望むべきものではないと、行ったとしても一時的なものであるというのが私たちの考えです。And now, like a lot of people, like Christian especially, they just think, well, you're automatically going to heaven. 特に今では特にキリスト教の人は自動的に天国に行けると思い込んでいます。Just because they went to church or they were nice people or something, but it's not that easy. いい人だったからとか、教会に通ってたからとか、そういうのがあるから天国に行けるって思いがちですけど、そんなに簡単なことではありません。So say someone's done really a lot of nice things, but they still want to eat meat. Then in heaven, they don't eat meat, so they wouldn't want to go there. 例えば、どんなにたくさんいい行いをしたとしても、その人が肉を食べるのが好きだったら、天国ではもちろん肉を食べないので、そこに行きたいとはきっと思わないでしょう。But in chapter 9, verse of the Bhagavad Gita, text 20, Krishna says something about these. Kaivijamam sopapa pupapapa yagya istva swargatim prartayante te punyam asadya surrender lokam ashnanti divyan divideva bhogan. Those who study the Vedas and drink the soma juice, seeking the heavenly planets, worship me indirectly. Purified of sinful reactions, they take birth on the highest planet of Indra, where they enjoy godly delights. ギータの9章の20節で、クリシュナが天界の惑星を求めてベーダを学び、ソーマジュースを飲む者は間接的に私を崇拝している。彼らは罪の反動を清めて、インドラの住む敬虔な天界の惑星に生まれ、そこで神々の快楽生活を楽しむというふうにおっしゃっています。So it gives some idea of what it takes, that they have to do a lot of pious activities and not sinful activities. どれほど、経験の行いをしなくちゃいけないのか、そして罪な行いを避けなきゃいけないのか、天空の惑星に行くために、そういうのが、この説を見て取れます。But whatever they do, it's going to be temporary. でも言ったとしても、何であっても一時的な結果です。That's what the next verse says. 次の節でそのように書かれています。Which I'll read in a second, and we'll look at the purport also. Purport. So there, Prabhupada is mostly criticizing false students that
解説では、プラブパーダは主にそのベーダを学ぶ体でいる、そういう生徒たちを批判しています。But it's saying if someone worships the demigods, according to the real rules and regulations of worshiping the demigods, then they're purified in contamination and they can be elevated to higher planetary systems. でも、すごいちゃんときちんと、規則や原則に従って神々を崇拝する人は、そういう、汚れっていうのを清めてより高い惑星系に行けると。So we don't get like that much information, but we know that Krishna can, or the laws of nature, or different things can happen where someone, that's not a big yogi or a big yagnik Brahmin or something, they can go to heaven, some kind of heavenly planet. そこまでその天空の惑星の生き方とは書かれてないんですけど、わかるのは、クリシュナの計らいまたはその物質的な、法則によって、たとえそんなにヤギャを行っていなくても、ブラーミンでもなくても、普通の人が天国に行くこともあり得るっていうのがわかります。And then Krishna says next, the next verse says, next 21, Te tam bhuktva swargalokam vishalam, che punye punye marchalokam vishanti, evam trai dharma anuprapana, gatagatam kama kama labante. That when they have enjoyed heavenly pleasure and the results of their pious activities are exhausted, then they come back down here. その次の21節で、天国でそういう感覚を存分に味わった人も、そういう経験な活動の結果、その果報が尽きればまた地球に戻ると書いてあります。Thus, those who are seeking sense enjoyment by sticking to the principles of the three Vedas, they get only repeated birth and death. ゆえに、感覚の喜びを求めて3つのそのベーダに従っていた人は、ただ誕生と死を繰り返すことになる。Because you can't stay in the heaven. You can stay millions of years, depending on how much pious activity someone's done, but you can't stay forever. その人が行った経験な活動に応じて何百万年と住むことはできたとしても、永遠に天空の惑星にとどまることはできません。It's like if you save up your money and you pay for some holiday, Jalpak or whatever it is, and you can go to Hawaii or someplace for 10 days, for 2 weeks, for a year, depending on how much you pay. But when that payment is over, you have to go back. You can't stay. 例えばお金を貯めて、旅行のパックを購入して、1週間でも1ヶ月でも楽しむことはできるんですけど、その期限が尽きたら、また、普通の生活に戻らなくてはいけません。So I don't know who's asking this question. But just thinking, I want to go there, doesn't mean you're going to get there. It's like, say you want to stay in some super expensive hotel in Japan. You have to work, you have to get the money, you have to, then you can go there. はい、ただ、天空の惑星に行きたいって望んでるだけで行けるわけではなくて、例えば地上でも高級ホテルに泊まりたかったら、ただ望んでるだけじゃなくて、一生懸命働いてお金を貯めたりと、いろいろ努力しなくちゃいけません。And generally you get, whatever you're desiring at the time of death, that's where you're going to go. So if someone is not desiring the heavenly planet, they're desiring something else, and they'll probably get something else. でも一般的にはその死ぬ間際に望んだものを手に入れるので、
もしその人が天空の惑星に行くことではなくて、他のことを望んでいれば、きっとそれを達成するでしょう。Then I've heard that when one has used up the good karma in heaven, they have to come back to earth. Can one go to the spiritual world from heaven? And what is in what circumstances? So that I don't think generally not they can, but there may be some souls in the heavenly planets that are worshiping Vishnu, and they can go to Vaikuntha or something. 一般的には精神世界、天空の惑星から精神世界に行くことはないんですけれど、時々ずっとビシュヌを崇拝してたので、やがてバイクンタに行くっていう魂も少しいます。Generally, the demigods, it said they want to take birth on earth because earth is a place where you can do bhakti yoga and where you can go to the spiritual world. You can create beyond. And the heavenly planets, mostly they're just using up their good karma. 一般的にその神々は地球上で生まれることを望んでいる。なぜなら地球でバクティヨガを行って、やがて精神世界に行けるから。天空の惑星は、ほとんどの場合、そういう感覚を満足させる、味わう場所だからです。So Lord Brahma told the demigods that the best birth is on earth, as a human being. で、ブラフマンは神々に一番の生まれっていうのは地球上で人間として生まれることだと言いました。So on the heavenly planets, they're worshiping Vishnu, but not for the purpose of going to the spiritual world or by serving. But on the earth, it's a big mess, but there is that opportunity to bhakti yoga is available and one can rise himself to the spiritual world. 一般的に精神世界でビシュヌを崇拝していたとしても、それはThey are worshiping Vishnu in the spiritual planet for. They're worshiping Vishnu, but not in a service attitude exactly. Sorry, thank you. Reverence. Like so many people do on earth, they go to church, they go to temples, they go to mosque. 天界の惑星では、ビシュヌを崇拝してたとしても、それはそのしもべとしてとか使えるムードではなくて、その異形の念から崇拝しているんですけど、地球上ではそういうバクティを持って、愛情を持って、しもべとして、ビシュヌに使えることができます。So we shouldn't be trying to go to the heavenly planets. We should be trying to go to Vaikuntha. 私たち You も have to go to heaven first, in other words. 精神世界を目指すんではなくて、天空の惑星を目指すんではなくて、精神世界を目指すべきです。Okay. This was like a statement, but when one has good karma, maybe they can go to heaven, or maybe their sufferings on earth are reduced. But one should understand that just good karma is not enough for going back to the spiritual world. No, that's for sure. これは確認のようなものなんですけど、いいカルマを積むと天国に行けるかもしれないし、地上での苦しみが軽減されるかもしれないけれど、それだけでは精神世界の必要十分条件ではないと理解してよいのでしょうかっていう。はい、そうです。That's one of the dangers of good karma and, good more to goodness is one who gets attached to it and they don't care about going to the spiritual world. でこれがいいカルマ、徳の様式の危険性で、あまり徳の様式に執着しちゃうと、精神世界に行くことを望まなくなることです。I think everything's fine. I'm happy. いいカルマがあると全部順風満帆なので、何も問題ないと思い込んでしまいます。There's even a class of, religionist
they think like that. They say, we'll just live a very good life on earth and enjoy, wealth and nice life. And then we'll, because of our piety, we'll get another good birth on earth and continue to enjoy. 一種の、宗教グループはただいい行いをしていい人生を送って楽しめばいいと。そしたら次もいい誕生をすることができると。そしてずっと、楽しみ続けることができると。そういうふうに考えて教えています。I don't think there's any need for, spiritual world. I'm happy here. I've got everything I want. ここで必要なものがあるし、満足しているので精神世界に行く必要はないと。We've all seen people like that. そういう人を私たちは必ず、一人は見かけていると思います。In the spiritual world, you have to love Krishna. You have to want to serve Krishna. 精神世界ではクリシュナを愛さなきゃいけない。クリシュナに仕えたいと望まなきゃいけない。That's what everyone in the spiritual world is doing. 精神世界では誰もがそうクリシュナに仕えています。Just good karma. Some people have good karma, then they born rich and they become big criminals or something. いいカルマを積んだからといって、裕福な家庭に生まれて最終的には罪を犯す人もいるわけです。They get puffed up with it. The results of their good karma, they're beautiful, they're rich, they're intelligent, and they become very proud. いいカルマの結果、美しさとか富とか、そういうのにすごいプライドを持つようになって、傲慢になって、言ってしまうわけです。Okay, so that's who was asking this? It says anonymous, so I don't know. They didn't want to say their name. Anyway, it's interesting. People are interested in, in Buddhism, they talk a lot about the heavenly planets. The book I saw in China that mostly talked about heavenly planets or a high birth on Earth. But it did mention there's something beyond all that. 仏教では特にその天国とか天空の惑星について語っていて、中国で見つけた仏教の本もほとんどのが、それについてだったんですけど、それを超えた何かについても少し触れていました。Now, many people, they don't even believe in heavenly planets. They just think I can enjoy on Earth. I just get a Tesla car, I guess it is now, and I get a big apartment somewhere, big house on the beach, and be famous and beautiful and have wonderful clothes. 今ではほとんどの人は天国すら目指していない。地球上でいい車を買っていい大きなお家に住んで楽しめばいいと思っています。Now this is Kartik. We're singing this Damodar Astakam every day, right? 今はカルティックで毎日このダモダラシタカムを歌っていますが、Sanatana Goswami made commentary on the song. で、サナタナ・ゴスワミはこの歌の解説を書いています。So we can read a little bit. 少し読んでいきたいと思いますけど。This is on verse 1. これは一節目の、解説ですけど。So Sanatana Goswami is writing a commentary. サナタナ・ゴスワミがその解説を書いています。So it begins with I bow down, namami. そこでまず、私はひれ伏しますと。So he says obeisances are offered with love and devotion before describing the Lord's characteristics. でそこで、サナタナ・ゴスワミはその種の質をまず述べる前にはまず、愛と献身を持って、その種に尊敬の礼を
捧げますと。His tattva, his rupa, his lila, his guna, and all that. その主のタトバとかルーパとかグナとかリーラを説明する前に、まず尊敬の礼を捧げなければいけない。These are different, characteristics of Krishna. これらはすべてクリシュナのいろいろな、資質なんですけれども、Which are all non-different in Krishna. でそれらの質は主クリシュナと何の変わりありません。So, when we offer obeisances or anything, it should be with love. で、何を礼を捧げるときも、何を捧げるときも、愛を持って行わなければいけません。That's, the thing we chanting with faith and love. It's always there. So many times it says like that. Then it's effective. Otherwise, we won't get the full effect if we're just doing it, ritualistically or something. Because everyone else is doing. 何であっても、例えばチャンティングも愛と信念を持って行わなきゃいけない。それはいろいろなところに書いてあって、やっぱりただ儀式的に行っていて、愛と信念を持って行っていなければ、その最大限の、結果、効果を得ることはできません。So the word namami indicates an auspicious invocation. でこのナマミっていう言葉は、貴重な、呼びかけのようなものです。Start of all functions, we should express an attitude of devotional service unto the Lord by offering respects to Ishvara. で何を始めるにしても、まずその思考主に、愛と献身を持って尊敬を、そのイシファラに捧げます。So who do we offer obeisances to? Is Ishvara, the supreme controller? じゃあその、尊敬を誰に捧げるのか、それは、思考の支配者、イシファラです。Then he gives more like definitions of Krishna, which are interesting. でそこでより詳しくクリシュナの定義、結構興味深いんですけど、を述べています。We should note these down for giving names to devotees. ディボティに入門の際、名前を挙げるときに、こういうのを、書き記すといいんです、ね。Sarva Shakti Manta. とか、endowed with all potencies. あらゆる力を備えたもの。Jagat Ekanath, the only Lord of the universe. で、宇宙の唯一の主、ジャガットエカナ。And Nidya Prabhu, my own master. は私の、主。He's offered these things in order to obtain the Shakti we need to make prayers. で、主からシャクティを手に入れるためには、授けてもらうには、お祈りを捧げることが重要です。Then it mentions his Satchitananda Rupa, his form, which is eternity, knowledge, and bliss. で、サチラナンドルーパは、その至福と知識と永遠性を備えた姿を意味しています。Then the most important thing about Krishna, the excellence of his beauty. で次に最もクリシュナにとって大切なのが、その美しさの、美しさ、最高の美しさ。His distinct excellence of beauty is illustrated as follows. La Santi, the swinging of his earrings. で、クリシュナの He 美しさ ran away in fear of Mother Yasoda. で、クリシュナの美しさが詳しく描かれているんですけど、そのヤショダから逃げている際に、イヤリングが揺れている。And his earrings are always bumping onto his cheeks. で、いつも揺れているので、そのイヤリングが頬に当たる。So it said that they're very fortunate. なので、そのイヤリングはとても幸運だと。
So his divinely wondrous face is shown. でここでとても神聖で素晴らしい顔が描かれている。Lasat Kundalam is another meaning of that word that's in the song. Lasat Kundalam Goku is due to the Maha Sobhagya, or the great fortune of personally kissing the divine cheeks. で、そこで、その神聖な方にキスをするというとても幸運な機会によって、so these earrings have the super excellent mercy above all his other ornaments. その方に触れているので、イヤリングは他の宝石、ジュエリーよりも特別な恩恵を得ている。I just put the link there in the chat. Thank you. Lasati indicates that those earrings are glistening because they're enriched with the effulgence of the Lord's bodily complexion. Where sorry, どこだ? Okay, I'm sorry. Can you repeat again? I'm sorry. Yeah, these earrings, they're especially shiny because of Krishna's effulgence. で、そこでそのラサンティっていう言葉は、そのクリシュナの、輝きによって、このイヤリングがもっと光り輝いていると。So the gopis say, "Oh Krishna, by seeing your beauty, which attracts the three worlds, these cows, the birds, the tree, and everyone, the hairs are standing on end." このそのゴーピーたちはこう言ってるんですけど、その牛とか鳥とか木とか全部あなたの美しさを見て、その鳥肌が立っていると。And Uddhava tells Vidura that Krishna's beauty is so enchanting that even he's astonished. It represents the supreme top of all opulence. So much so that he is actually the ornament of his own ornaments. で、ウッダバはそのクリシュナの美しさについて、クリシュナの美しさはとても魅力的で、クリシュナ自身も魅了されると。で、その美しさは最も高い富であって、あらゆる宝石の中でも一番の装飾品だと言っています。So there's in the or that part of the Krishna book is also saying that usually when you put jewelry on someone, it's to make them look more beautiful, but when you put the jewelry on Krishna, it makes the jewelry look more beautiful. で、クリシュナブックにも書かれているんですけど、普通はそのジュエリー、アクセサリーをつけるときに、その人をもっと美しくするためにつけるんですけど、クリシュナにつけた場合は、その、アクセサリー自体がもっと美しくなると。So the word Gokula means where all the cows and gopis and everybody live. で、ゴクーラっていうのはその牛とかゴーピーたちが暮らす場所を指しているんですけど、The word Brajamana indicates a particularly befitting place where he can manifest an excellence that surpasses all his other leelas. で、ブラジャマナっていうのは、そういう遊戯を、繰り広げるに最も適した場所であると。で、他のリーラよりも、素晴らしいリーラを繰り広げられる場所。And Krishna is wonderful because only in Gokula does he manifest his Swabhavika Shobha, most natural characteristics of brilliance. で、そのクリシュナの素晴らしい点っていうのは、そのゴクーラでのみ、このスワビカソバ、その、素晴らしさの最も自然な、質を、表しているっていう点です。
The Bhagavatam says, manifesting a body that is the abode of the splendor of the three worlds, Krishna sat on an asana presented by the gopis and was worshipped by the gopis. で、バガータムでは、その3階の美しさ、素晴らしさを備えた住処である体を表したクリシュナは、ゴーピーたちが作ったそのアーサナに座って、ゴーピーたちから崇拝を受けていたと言っています。So you can see how when the Goswamis read the same thing we read, how deeply they think into it. You know? でここで分かるのが、そのゴスワミたちは私たちと同じものを読んでいるんですけど、その深さが全く違う。Then the word Yashoda means from his mother. で、このヤショーダっていうのは、母親からという意味です。And Bio means he's afraid of being punished because he broke the yogurt. で、ビアっていうのは、そのヨーグルトのポットを壊したので、怒られるのを恐れていたということを指しています。Ulu kalat means from the mortar. In order to steal the fresh butter, he took a large wooden mortar and climbed on it. He turned it over himself, which is amazing. Climbed up on it. で、このウルカラっていう言葉は、ウスからっていう意味なんですけど、上に、上からぶら下がっているそのバターを盗むために、まずその臼、大きな臼を反対にして、それだけでも素晴らしいんですけど、反対にして、それに。Any of the Japanese have seen such a thing. Sorry? I don't know if any of the Japanese have seen such a thing. 臼を見たことがあるか。日本の臼とはちょっと違う。I think the shape is a little different. We have like mortar, but different shape, I think. Kind of like what they do in the mochi. Yes. You know, when they pound the mochi. Something like that. はい。お餅をつくときに使うやつとちょっと似てるんですけど。はい。We see a lot of them in Africa. アフリカでよく臼を見ることができます。They're really big and they have a big stick in them. Like this. Smashing up the vegetables or something. とっても大きくて、で、なんかすごい長い棒もついてて、それで野菜とか砕いています。I'm trying to find a picture, but here they're all small ones, just like you have in your house in the kitchen. 今写真をちょっと画像を探してるんですけど、ほとんどが家のキッチンにあるようなちっちゃいものなんで。But they do make really big ones, you know. でも大きいのもあります。They can grind a lot of stuff. So this was a big one. And Krishna somehow climbed up on it, and he was up high enough to reach the stuff that's hanging from the ceiling. ここの遊戯に出てくるのはすごい大きいので、でもそれ大きくて重くて、それでもクリシュナはそれをひっくり返してよじ登ることができたと。So they must be popular because I'm looking at so many of them for sale on the internet. 今調べてるんですけど、すごいいろんなのが販売されてるので、きっと結構。It's the best way to grind up spices and stuff. We might even have one in the kitchen, but no one would use it. スパイスとか砕いたりするのに最適で、ここのキッチンにも多分あるんですけど、ほとんど誰も使わないです。So Krishna was starting to feed the butter to the monkeys. で、そこでクリシュナは盗んだバターを猿たちに食べさせ始めてるんですけど。And he knew, his mother wouldn't be happy, so he was always watching. でもちろんお母さんはそれよく思わない。で、知ってたので、キョロキョロして、キョロキョロしてました。So he started running away just like he was afraid. で、お母さんがいるって気づいた瞬間、恐れたかのように逃げ出しました。So Tato Grupya, she ran very swiftly. で、タト
っていうのは、とても速く走ったと、彼女がね。And she caught him in the back. で、そこで後ろから掴んだ。She ran behind Krishna very fast. クリシュナの後ろをすごい速く走った。And she was very beautiful. で、彼女はすごい美しかったと。So as she was chasing Krishna, she had a thin waist and heavy hips, and she couldn't run so fast. でも、まあ、その走ってる時に彼女のウエストはすごい細くて、何まあ、くびれてたので、あまり速く走れなかった。Finally, she caught him. でも、まあ、やがて、追いついて。So that's the thing, like, Yashoda could catch Krishna. でここで重要なのは、そのヤシュラはクリシュナを捕まえることができた。Like later, there's another demon who was a big, really powerful demon, Rakshasa demon. And Krishna just was like walking. 後にすごい大きなラクシャスのディーモン、悪魔が登場するんですけど、そのクリシュナはちょうどその時ただ歩いてた。This was in the story of Muchikunda, you know. ムチコンダっていう。Muchikunda in the Bhagavatam, in the Krishna book. バーガータミやクリシュナブックでムチュクンダっていう悪魔のお話があるんですけど。And this demon was running and running, and Krishna looked like he was just walking. で、この悪魔はそのクリシュナを捕まえるために走ってたんですけど、クリシュナはただ歩いてても追いつくこと、その悪魔は追いつくことができなかった。But the demon could never catch him. まあ、ずっと追いつくことができなかった。So that's Krishna. それがまあクリシュナです。Sometimes I feel like that. I'm chanting. Krishna always can't quite catch him. You know? チャンティングをしているときは私はよく思います。こうやって追いかけるようにチャンティングしててもなかなかクリシュナを捕まえることができない。We know Krishna is there, but somehow we don't feel like Mother Yashoda or something. クリシュナがそこにいるっていうのは分かってるんですけど、母ヤシュダのような気持ちになることができないと。When we're addressing the deity, we're also, as Krishna, the same, same Krishna, but we're different. We're different. で、心臓、デイティをのお着替えをさせてるときも、実際にクリシュナに洋服を着させています。So, any questions? 何か質問ありますか？Comments? 質問じゃなくても感想？ありますか？ハレクリシュナ。Yes. さっきのムチュクンダの話は、なんかムチュクンダがクリシュナを追いかけたように話してました。はい、なんか最近クリシュナブックでムチュクンダのとこ読んでたんですけど、悪魔がクリシュナを追いかけて見つからなくて洞窟に入っていったら、そこにムチュクンダがずっと眠っていたムチュクンダが起きて、その悪魔を目から火で焼き尽くしたっていう話
だったと思うんですけど。They were recently reading this pastime of this demon, Muchukunda, and there was a demon that was chasing after Krishna, but they couldn't catch him. And then they went into the cave, and when they went in, this Muchukunda was sleeping. And then because he was disturbed, he woke up, and then with a fire from his eyes, he like burnt the demon. Yeah, that's Muchukunda. So this, それがMuchukundaです。Ah, so the demon's name is not Muchukunda. The demon was what? No, the demon was Kali Yavana, I think. 私の翻訳違いです。ムチュクンダのリーラでそういう悪魔が登場するってわけで、名前がそうじゃなかった。だから、カイラバさんでのあれで合ってます。Krishna didn't want to touch him, so he ran away. クリシュナはそのラクシャサに触れたくなかったので、そのまま逃げてた。Because there were two armies at the same time attacking Mathura, and Krishna thought it's too dangerous for the people. So they really wanted Krishna, so he ran away. But he didn't really run, he was just walking, but they couldn't catch him. ちょうどその時に2つの軍が、クリシュナを狙ってたんですけど、そうやって戦ってしまったら住民たちが危険にさらしてしまうので、クリシュナはただ逃げようっていうか関わりたくなかった。でも逃げていたとしても別に走ってたわけじゃなくて普通に歩いてた。でも捕まることができなかった。The demons were running. 悪魔たちは走ってたんですけど、クリシュナは走っていませんでした。They couldn't catch Krishna. でも、クリシュナを捕まえることができませんでした。Okay. はい、いいですかNow there's the fourth verse, that's my favorite one, but he's commenting on that one also. It's quite long now. That's the one where he says, it's relevant to today's question. で、4つ目の説にも解説していて、今日の質問にとても適しています。So it's stating the desires. いろいろな望みを述べているんですけど、And addressing Krishna's effulgence, or someone who's doing super excellent, sweet sporting activities. Sorry? When it said Varam Deva, Deva means something very great personality. で、バラムデーバでね、デーバっていうのはとても偉大なものとか偉大な人物を指してるんですけど、And Lord Krishna can give any benediction anybody wants. で、クリシュナはどんな恩恵も与えることができる。But he doesn't want any benediction. でも、その献身者はどんな恩恵も望まないと。So he says specifically, I don't want liberation, moksha. 具体的に私は解放、目者がいらないと。You might call that, what do the Buddhists call it? You get moksha in Buddhism. 仏教で目者を達成することを目指していますけど、
Funny, I can't remember the word. あ、それを指す言葉があるんですけど、ちょっと今思い出せないです。What are the Buddhists mostly seeking? What is it? 仏教徒が目指しているのって何でしたっけ？ニルバーナ？ Anyway, it'll come. He doesn't want that. He doesn't pray for even the Vaikuntha Loka. で、ディボティはバイクンタローガに行くことも望んでいないと。He doesn't even, and especially the heavenly planets and something on Earth, it didn't even mention that. ここには天空の惑星に行くことが書いてすらいない。書かれてすらいない。And he doesn't even want the boons you get from the 9 processes of bhakti yoga. ここではバクティヨガの、9つのプロセスを行って達成する結果も恩恵も望んでいないと。I guess the different boons you might get with this, but living in Vrindavan is higher than any of that. That's the point. でもここで重要なのはそこで手に入れられるものよりもブリンダーバンで暮らすことが一番であると。So these things are listed to get better and better, but こういういろいろな恩恵が挙げられてるんですけど。and this is interesting. So the superiority of the 9 processes of bhakti superior to Vaikuntha is described in the Bhagavatam. The 9 processes of bhakti is superior than Vaikuntha? Yeah, bhakti is above Vaikuntha. で、ここでバクティのプロセスのその9つのプロセスはバイクンタよりも上であると。The 4 Kumaras, after cursing Jai and Vijay, they said, we pray that you let us be born in any hellish condition as long as our ears are filled with the chanting of your glories. で、その4人のクマーラたちは、そのジャヤとビジャヤを、呪った後、そのクリシュナに、どんな地獄の惑星で私たちは生まれ変わってもいいのですか？ただあなたの、栄光を聞けるようにしてくださることを、祈りますと言いました。So it says, by these words, it's evident that these 9 processes of bhakti can be accomplished even when you're living in hell. で、ここから分かるのは、そのバクティの9つのプロセスは地獄にいても実行できるという点です。So wherever you are, you're living in Vaikuntha anyway. どこにいてもそのプロセスを行っていればバイクンタにいるのと同じ。So then what do you want? And then this is in this verse it says, Idam te vapurnata gopala balam. This form of yours is a cowherd boy in Vrindavan. Sada me manasi avirastam. May that form be manifest in my mind. That's much higher than Vaikuntha or anything else. で、ここでじゃあ何を望んでいるのかっていうと、ブリンダーバンで暮らすバラゴパーラとしての姿がずっと心の中に、映し出されること、であると。で、それは他の、バイクンタに行くこととか、他のものよりもはるかに優れているっていうことです。So Krishna is Antaryami, he's dwelling as a super soul in everyone's heart. で、クリシュナはアンタラヤミで、すべての、生き物の中にスーパーソウルとして宿っています。So he beautifies it. So even if Krishna came to a devotee and said, you can have these moksha, what would you want to
even if Krishna came and offered a devotee, you can have moksha, you can go to Vaikuntha, the devotee would say no. たとえクリシュナがそのあなたのところにも、その人の前に行って、モクシャとかバイクンタに行くこととか何でも望みを叶えてあげようと言っても、そのディボーティはどれもいらないと断ります。So the reason for that is because Krishna is composed of all the bliss of the universe. その断る理由は、そのクリシュナは宇宙中のすべての至福を備えているから。So if you get Krishna, you get every other perfection automatically. なので、クリシュナを手に入れることができれば、他のあらゆる完成を、自動的に達成することができる。And if we don't get Krishna, then even if you get those other things, they're not so good. で、クリシュナがなかったら、もう手に入れることができなければ、他のものを手に入れたとしても、そんなに満足できない。That's what the words kimanya I mean. それをキマニャという言葉がそれを指しています。But they also mean that the Lord may say again, even though you're not praying for these things, would you care for the boon of directly conversing with my forearm form, Narayan? That's Vaikuntha. Even if you are not directly. If Krishna offers you that you can actually meet Narayan. But they would say no. で、クリシュナがその直接ナラヤナとしての姿と触れ合うことができると勧めても、Devotee would also say that's useless because he's seeing the beautiful cowherd boy form of Krishna, which is much more beautiful than Narayan. でもディボーティーはいつも常にクリシュナの牛飼いの少年としてのナラヤナよりも何倍も美しいそのクリシュナの姿を見ているので、それを断ります。Much better than seeing the Lord in the heart. In the heart. Much better than seeing the Lord in the heart, because that's is to see the Krishna, especially the Gopal. なので、そのナラヤナに会うよりも、ハートの中でいつも常に見ているそのゴパーラ、その美しいクリシュナの姿を見ている。Okay. All right, so if there's any question, we can hang in there, otherwise we can stop. 質問がなければ、ここで、お開きじゃないですけど、はい、終わりにしたいと思います。All right, so thank you for coming. 皆さん参加してくださりありがとうございます。See that nice picture that Mayuko has? マユコさんのプロフィールの写真。Is Krishna telling my mother, don't hit me, don't hit me. そこでクリシュナは母親ヤショダにどっかぶたないでくださいって言っているシーンです。Okay, thank you all very much. 皆さん本当にありがとうございます。Thank you, Krishna. Amrita, did you tell Maharaj that about the you brought? I didn't hear you. Didn't hear the beginning of what you said. いや、アメリカ方さん、ほら、学校の生徒さんをテンプルにたくさん連れてきたことをマハラージに報告したかなと思って喜んでいただいてるんじゃないかなと思って。報告してない。いや、アメリカ方 brought many students from her school to temple.
And it was really nice. So I just wonder if she reported you or not. Sorry, No. I did. Sorry. Actually, not my students, but this school teacher, what they're studying about Hinduism at their in their class. So he asked if he could bring his students to the temple. We said yes, and we arranged like a small program, and he brought his students, like another class students, to the temple. So we just did like a short program, like 34 students came, and they saw Krishna, and they asked lots of good questions, and they did a little bit, they chanted a little bit and had prasadam. So just to update. I'm sorry, I forgot to mention. Wonderful, wonderful. Great, Marita. That's what we want. That's what the temple's for. Yes. Not to sit there, not just for us to cook and work and dress the deities every day. We want people to come. Yes. Okay, and Shigeru, thank you, comes every time for class. で、テンプルはそのためにあるんです。ただね、お料理をして食べるとこじゃなくって、そういう練習のためにあるんです。喜んでいらっしゃいます。It's really serious. Okay. And Kairava, so many big kirtans, ukulele. Okay. What's that picture that Ayumi has there? That's Kalia or something? From the little Krishna movie. Is it? Isn't it peacock feather? All right. Hare Krishna. Atsamasabetanakin Shinshane Kore. Hare Krishna. Atsamasabetanakin Shinshane Kore. Hare Krishna. Ekore Shishi Guru to Guranga Sabetane Kore. Gore Premanani Hari Hari Bo. Hare Haribo.